mwanchi umurigere bono kerogendera takobwatia imirobero yonsi getasenye kyandizi TV nabwo obwansu bwo muzi okwarganya sumurobero bwo komenya okuya ero togendere bose nuwa mange igoro yo komenya buyake bocheno wetanga kubasamarwere nabo igeme chando yekinyejo au itwala rero nimbwato mogene kabonda tokwanire igoro iyo muchando bwo mubongo buse back pains chinga kinyenge abantu babere bakorera kana nimbwato muchando bwo mubongo ko ngati ko ngita akorenderi twala rero nimbwato manyigaiga ekerara chiko twera mange natumanye ni mucha inkige korete gosingiye kwirero umuntu akwanyora kurubu no mugongo na inde mbinto kibiri mondo gwente boko rero gwetanga kurwase okurumwa no mugongo na barabuna bamanyi na kibaho kwanya umuntu ekara twadu muchandega ono manchu murigerere kwenyoria sensemo ya Facebook gendera tunyora Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News elio togendere busanga mangu no murobere koreto asore na nche Evelyn Nasero ekero kwera chinga kiechbene elio mwarigano mugeni abega kwimanyikani erenimo elio togendere kwero ubesomya mange igoro yo muchando kubo mugongo karibu sana asante na bukumanyu mwanchu murigerere ya ningo na sawa peremeremo Samarita ngoro kujara domari mek physiotherapist yangu na itali wa masoesi Emma Hospital Emma 5 Hospital karibu sana asumuru beriyega asante arikrande tokwanire igoro yo muchando rokanira sabanta bangike gima abantu babiri bakorera megongo yabatiri abanye na ingagari abagakochia banta bange korera bari korende banke mpamanyeti ningi muno gekoirera abaragotwara umuchando bo mugongo toereserango mito kibiri muno abikogera umuntu atwara umuchando bo mugongo usitodaracha ta mito kibiri kogera ntobwate omugongo ina ngapi backbones ntobwate safaiko tugatora thoracic tugatora lamba sacro na coccyx chire sana abantu teyango amauga yabono safaiko ale amauga 7 for cervical vertebra alafu thoracic tugatora 12 cervical thoracic zile 12 zile vertebra 12 thoracic vertebra 5 lumbar vertebra tugatora ende gorokuma sacrum zile na zile sana coccyx zile nye Yojas pechile 33 vertebral bones. Ese spinal cord yons. Gunda mala bagina kana ba ko na ba munda dan ko ngwati no mogongo igoro ngwati no mogongo ise. Emo ko no ino ise. Pior to mogongo ise okoro ku lumbar ko sero wa back pain. No igoro wa upper back pain. Onde to chakere Querende causes to chichire almost the same. One of the one generally. One among one in general, into which care to move. If you lifting, Abanta Wango, Wuli in Tegrito, Vadaricona, Wuli in Tegrito, Conoro affected Mauga Mo. According to Korokuna, dislocation. The spaces of an arja reduced, not quite too much. And to kill the wrong pending. Abang nanto anjite kwa chingin by kumbet ose kuagra ose nenjago for wrong time you wrong pending get open for wrong or affect your mom and to kendo opacity koromo goro oro manene o kwa mogonge gasingo and to kendo gora to mogongo is wrong sitting more space around heart service kero munde karansta sa kompa mogongo na bogo chukora to muchanga Ento kende na bumunta komia injury. Banya oro mogongo affect ri chiponis chemo. Ento kende kerarete shida yo mogongo. No kore kwerende tetebe. Na kitwa kwani ire kiyo ko bore minde tatari. Na be most ko tomo. Types ya pains echo mogongo tubwate nchichie chiga. Types types of pains. Ento kwate acute pain. Acute yoko nora ecorast in few days mpaka 6 weeks rest than 6 weeks to noroka acute back pain kero ya rest liko 6 mpaka 12 weeks ye to noroka subchronic chronic yani minutinga o koroma for long time 6 to 12 weeks more than 12 weeks okona yin chronic ekoruma chronic
back pain machechu sasa acute subchronic na chronic back pain ngategorikia abantu mono konyora babo twara konyora babo complain mono igoro y'umucando gabo abantu abange ba complain igoro y'umucando w'umugongo konyora old age almost konyora mawugabo na twarire arire chikwechi hani ako ngakitora tebo somuntu wegwere konyora achiros yanda osteoporotic yani minerals chirese amawugari achakire koyara bono ndaisana banyora arthritis yomo mostly old age ekero wakonire bintu biri mono bikwirira umuntu atwara umucando bw'umugongo kero kende ebiro kerera imbiri byebiga okonyora umuntu akara gasubro yana yakumanya bunabondo natakire gutwara umucando bw'umugongo tegitangania koigu echichite togochiroka clinical features ose signs and symptoms tegitangania ochaka gutwara agutwara ngito tokoroka pain yani akorumwa akoigu umugongo pain okorumwa umugongo egento kende agutwara ngito tokorokana tenderness yani gochikomo kunaiga okuranga intige ine keororo kerekende egento kende gero tokoroka radiation pain na beko radiate yani okoigu pain ya munyo kire kurunsa mugongo ya munyo kire ko tabe gento kianga kire mugongo ya tirimo kire ko goro ko monse ine sign yani gento kende muscle spasms okoigu bwatire maya abo kompa china matuko bwatite kapasa gento kende nande numbness amagandi no sumu turi koigu kende kara chire ni severe cases muntako nyoro twalire gento tokoroka power incontinence ndi muntako ande choena tari utwara break kero vere mugongo chiro sidirimo gento kende urinary incontinence kana rotwale umucanga igo chances nera rumonda kro mwase mugongo igwate rumonda ko musino mugongo iso kata ko yigoro buso yigoro kana ta ko buyizi chances sinjiro lakini most abantu bange ba complain okonyora ro back pain na go tokonyora rheumatoid risk factors ni chichiro bintu biri apart from causes bindombiro binde bigo changiro umuntu onyora otwari mu chandiro mugongo miribiro bindombiro changira muno age is one of the risk factors kare myaka ya chira konyora mauga watire achagire go bono ko pain eri konyora ndaisi ayo ndogende smoking oro munda smoking mono awo affect ya mau auta kori ndagerengia nari mawa ndagera rich in calcium gento kende monto maybe kwenda okori integrity na is one of the risk factors na ngure chinga chinyinge abasabati bebwatira neti bakorera mono mugongo ekero kende ngiye kwirira ekero musabati bwatira neti okanyora gutwara umucando imono okanyora bono buno sabati ari murito okanyora bono ekwerende weight y'omwana namugore tiko chugosia eko egasia ngo ngo amuga yo mo ono pain ya chakira ego strain asante sana daktari bono sokate stages ya pain sicho pain ego chakire ngora bana metkire ngenda kero ego chamu charo kire ngora akianya mukina kia bekenene abono pain seji ndibwate stages ni kuna mukina chikwate to classify in 3 types chitota acute subchronic na chronic lakini ndo wote waisimu roire kare kwa ule pain wacha mapema igara tareta ku complication chini somo asante sana kero kende bone kero muntu twari umucando yo uiguro mugongo negwete gobe oyimukire getambukero ochire busina sinya getari unainu abamanyi mbitambukero kibirimo ko bwati eri okumanya umucando ye nabo igomube mukuriye chira yo kumukona tente getanga nguru murira chiri nyagitari to kumuassess twarora na umucando chikwera negero zo gutumira bona wanga ngurere ko ko sciatica still no bomo kwera ne to ko straight leg race test ye to panya kora ndoko upeni yungo ngo cheri kora diete yu sciatica araf kurwago test njiro na ndo tora kora to manyam buya muchamu roiroyo muchando kia wa tungoroire to ko mutome x-ray kera kirwali ya x-ray ngoro kia maugari na kia vera affected mategali se magongo ne wate D6
nibwate chi fata propones ono twara space nyimbi yere x-ray yeke osiki disk kyale trumutan na singa kichire kuna x-ray ngiri ko toro kuya to kwenda fata to ne scan yomo ono scan ngo more details ko x-ray karo ya to more details wono ko kire ndogete x-ray getawo na karo knaps yao kinisaidia kabisa ya toro kinaki ama ugali ya wangai etaro geti twenda tu MRI nero yako negero bono ngurwere more details kabisa bona nere ko more details ya toro ki kabisa ngaro to mano muchando yo twa wene mwere yes asante sana daktari abona tutarachi kugenda igoro yogo bwenyante tekro mwamanyiri umuntu muchando inabwate ne kimoko mokonya ande chira kichiri umuntu abenta ukora witanga kubaso muchando yega kero kende wate abuna abantu abagatumono no kubako nyoru no muchando yega niki kirora akwanire kero umuntu mugatu atwarire ose ekere ikire abagatu nejikio 50 and above kero kende chindagira nchiro chiriro umuntu anyoru muchando yu chindagira nchiro chachangira se okorete muchando bumugongo yokwate amauga gotake kwari ndagire rich in calcium calcium nande motero mugaso vitamin D ina ro bindubere bigo strengthen the bones daktari kero ta calcium aba mo ina calcium ndagira extra ndeze kusi na boko classify ndagira ina chindagira na ya kumanya kuna mabera na rich in calcium one chemist ko na rango ndibale chikwere nditokoroka chinda tare chire rich in calcium mo itali tanto kwato gocha no to wate kati kwa just kwa mara chinda terecho egari chipons chibe strong nchinge nchinge wa ngoni kale chama to chinge nchinge chire rich in calcium ali monta mauga kwa kabisa Mira daktari. Mwanji muri bono mnoge ndrete ko ibu no to gendrete ko kwanire yure muchando. Gomo gongo daktari wega gotwerera mange ngige koreta muno abantu gusike kwirera muno abantu batwara muchando ega anemna atadabiri buna emiyaka anena abantu abagotu ngotwara bare umuchando ega akoimukie binde birito egati yayanda mange kurengente tragenda sumutu mukego ekero to kwira nabona chigotumanya ekero bali ngori byo morwiro yego chirasenya getare ekero bamuri ngori mugwenya bwinaki bakomwa na mono chinchiranchi mbindo kibiri umuntu agwenta gukora agwetanga na complications chikigo cyaretwa gusemi cyane rego cyaretwa ekero umuntu atwarire umuchando gwo mugombe gono manchi muri yendera gutubwate tubasubscribe. DZTV uwenso bumugusi nigo bono yakini kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore DZTV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi DZTV obwensu vuomogusi. Bonongo kwa gani togendre ko iwamage igoro iyo muchando muchando bongo wati wa komongo na banke bano babere bakurera segeka prendero no chikomanyuwa ningi ogwene rutabogora iyo gwetanga ko base umuchando gango kwa gani togendre gusanga ande kabana ntoyikomero kari munainde mbabana kuboli igoro yechindagira chiri gose kero kinde ndagira nchiro chigo changiro mota twaro muchando igomongo wakwanira chindagira chiro mota gwene rute kore wate bachindagira chiri calcium whatever chinyeni mon mete ko kwa na chinyeni chinyeni to gata no ni nyama bande bata ne chinyeni yego kimende chinyeni chirichega chinyeni obante ko lichwa tari chin calcium number 1 is spinach ne bata a lot of calcium lina isosa enderema the ginger chin calcium chin saga. It's not actually greens. Actually greens, yeah. Eat a lot of greens. Yeah.
egento kendo bante kori nabo kori ebirenge na bitwara bire calcium nono omonto obunegete kobwena ekobabwana karo kori endagera rich in calcium Sukuma eronga yoko ye class 5 jume tala kama ite sukuma nero ni green vegetable. Sukuma tuwa ni calcium uyaiwa. Ichibono na tebira na chichiwa tabuya. What about fruits? Fruits na chiro tunanchimbi yacha. Fruits yoko naranjire rich in vitamin C. Wana rana ngo facilitate chire healing process. Yeah. Asante sana daktari. Abono twikira setwa ngwa kwanira inguru na mokora investigation ekero mutachire nyagetari bitamkiro kibiri muko bwati kumanyo muchanda bwate one ikiri mamanyiro muchanda bwo muntu no royoyo na kimo kurwo bokoni gusenda kiyo wena kuruga abuna njibone physiotherapist chimashini njire tubwatega ya ma hospital bitali suko bekero mu ruiro mugongo cha mu relief pain yani charusi oboro wake wagwena kabisa kuruabu dia ondre to waka buya to akoro kina masoesi nare yomogo specifically yomogo to kuna roka park exercises so park stretches ayungu kona romo sana ocha to akoro kina kina ko egero kwena kuromo apart from masoesi ayomogo kuma korera nyagetari agusaya ndemo kumotenisho korera ngekera chireka to ko mora kikorona itali nande to mota ibino ko gendaka wakora mambi na marago diria bukira okora na marago na roka harafu into kendo to mawongo abanya itali mtu bwata gaiga ya hospital to ko batuma oro ba mulikira mario ya maya yo kuweni mo abone rekera una ngwate ba nini ekero monta na bakumia atwara muchande gumo era toka bono muntu umire au seneri bugari omo kwegeri mo ndibwate injari museria munigete omuntu buno yega ere na kimo ko muntu buno yo oiga turasa si yuge torole na kiride tangan ndoko right smo savia umire mono kabisa etoko mulifatu ana orthopedic surgeon mbale basomere tamau akoirutia to baro orosibuya lakini before that we katurigere kabisa torora na kito konya togotebie ndo kora ile muchi no to ko bataiba gora okoro ku ramba sacro corset kero monta umire muchi no ko ramba sacro oko gwata ansaiga ese lamba richon yani ensayo mo to ko lamba richon na sacrum msa ramba sacro corset ose muchigendo no logoro kuma torakoramba corset oina boko gwata buyega egere twago tumana ese orthopedic surgeon une kesi ingere so savia wachigo for further treatment abono amasoesi abate bomogote bogose ni umuntu okora watire sinyagitari chimashini nchirororo ariago korunga na umuntu monono no uri kali atete kumanya amasoesi abente okora kaiganare ayo kerachire nariko physically na ria corona no sé si ana abono nyuma taracha sinyagitari renda kore kwende bidombira bira bente bokora iri kwendanga tachi konyoro muchamega boko runo mugongo binto kiye kwende tangani kunole ngaga number 1 tiato tieko bogori binte birito F15 binte birito kero bogori na yo affect mo ogo ikumba mono mono manje tego sibi chianga ogo ikumba koli mono ngoli kuya okoli ye mesa secretary mugete igoro kwabeke ebese nyagoro wasibi chianga okorteki otenene bosoko tenanga baboko wikaransi tukamfata kuri wasimo kara long pending is one of the causes ekune ego changia kore tomo egento kendo wikaransa mono wrong sitting ono tokere wikaransa chinsa chingai Bosukuna kwa chile na itari bana de no shida mo no bantu gole kero to koroka orthopedic chair ekeke okonya mo to complication chini ngwa kone begoro yokorie bintu biribira konya se obokonga ko obokonya mauga akakende ntubate jenda musbati no musacha mauga ya mubiro musacha no musbati na kwekene na chingurunchi kusana ko ko musacha na watu chinguru ko muswati yone kero musbati ano rumo chande ga bomo no musacha no rumo chande bomo ningore like liko konye kabugamba so omuchando iko
It depend na severity of the injury. Injury would depend on a kiomia, no na kiomia. Daktari bonekero tugukurira ing'ana yawe rate y'umwancu muri riguru yo obiyabwo gokonga kwa mose gokonga kwa mugaso mubere n'iki obiyabwa ya probibo karo konga mau obuya karo konga mau kabisa bakonyara you prevent a lot of injuries. For example oyo konga mau kabisa tari prone konyara fractures rahisi yanta ko uneka rahisi kwa ta konyara dislocation rahisi konyara ngamo wa kara kometa rahisi ko uneka konyara chinja hicho. Asante sana. Aniteteke gukurira ng'ana yawe yo moyo kubwatwa guchaso mwancu murigereri igoro yo wetanga ko wasime cyane yiga yo mugongo na mono bido kibiri abete gukora. Inte getanga ne abente gukora. Ubuna kediri to kwana wrong pending abente wa foot. Wasatani wa kwa bure. Na oyo wrong pending kera we kumpa mo kera ko mo yinte bitamo ata kera fo idemte na ndo na ko umira mugongo no ta kera ko le kwerende kugoro muchibyo yo ko kulamba sacro corset ose tura koramba corset egero muchibyo yo ko konya to nyoro bubonde na inde toro chikuno ali bona to sambo ore gari ana accident ya beire lakini ntoro sabarende bono ya beire onyoro mwagule lakini onyoro muchibyo yo ko konyere to affect ti ya mawande yo mugongo na daktari abana bakebeke boriye kemba kwa muchandega bumo ubati bumo na wauto ngiye kwerera baravuga twara batakora kasi nditara bintu bindi abana babona baboyire ndo tabatebe tibachakire kugo baumi kana mwana unyokero nyande baumi mo mora babona bago asante sana bakirikendo muntu berega gutwara umucando gwo mugongo iga asegeka abantu natumaite mwana abantu baro bagosire bino batana tigange ngure mugongo ngwena ndemwe ngure ngwena bano ro mugongo berere no mucando yo asegeke getambe nyikerie go tikya mabere kibono complications of the row of back pain. Yes. Gende tan ke ote kiaba na bako nyoro tore ntoko kama spinal stenosis pro mugongo kurumire amongo ari ko nyoro mugongo matana bate space gatia ona bako nyoro buro tara nyoro mono nyoro mo wari chire osibika na retro mutano gendo kende permanent nerve damage gendo gero to ka paraplegia bako nyoro monto sundo therapy karo mugongo gwatiri mono ina vonere ko sciatic nerve kero ya very affected na bego ko paralysis ya magora yani to therapy to ora kwerende to ko nyara utara okay yo to kena ndege koleta complications yecho yo to ko kama power incontinence kero mongo kurumire mono na bako nyara ko ende cho turgo twara break ko ende cho enen ko nyara mo chando soyi yo to kende urinary incontinence ko nyara macha korire echo enga ko nyara macha ko sokario na rekaro mo ngo korire kwerende ko nyara retri mchanga those are the common complications. What about other diseases hemorrhoid nara rire ko muntu twara affect ko ngo Yeah, exactly. Kuna wana brucellosis na baba to mo yeah tunacho ndarai process so ndarai process kuna brucellosis ndo romiru typhoid mo ngo ko nyara chiro asante sana daktari asante sana semio bobia kagete ondo tuligerete obereka wesemi guru ya watu ko mugongo asante sana mwanchu bari ribono aiga no twekire omweri ogumurubiririga twabere togosemi wa make kubwatkana no watu ko mugongo na bange bako kunyora bawte na watu ko mugongo yo igoro mugongo ise kone litkoria rero omosemi oberega gutumanyia make obere gutumanyingi kiri umuntu abenta gukora eriyo bokonya gwetanga kwase owati ko mugongo na ekero kwanyora umuchambe igabuna nero biekero gutarira sinyagitari genkyo eriyo bego kunyora obokonyi kwa mapema tocha kunyora umuchando orabo umuchando monene ase obugima bwa bonzi endra tunyarese mu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News
sasa mutandao Twitter @Ndizi TV News nilio togendre gusanga amange anenekera togosemiwa igoro iyo komenya biya kebochenu onumuro bero koletwa sore na nche Evelyn Osero